Svo virðist, eftir allt sem á undan er gengið, að Hallgrímur Helgason rithöfundur vilji halda áfram að rífa niður og eyðileggja. Í fréttablaðinu 7. desember slær hann sig til riddara niðurrifsins og þykist vita allt betur en aðrir. Betur en sjálfstæðisflokkurinn. Betur en samfylkingin. Út hrópar þá sem eru að vinna þjóðinni allt til heilla og reynir að kynda undir pólitískri haturs umræðu á Íslandi ofan á allt annað. Ég er orðin svo lítið leiður á Hallgrími. Aftur og aftur gengur hann of langt. Hann er með Geir H. Haarde á heilanum. Hann uppnefnir forsætisráðherra, kallar hann skjálfhentan, þreyttan og pirraðan án liðtóla hæfileika sem byrtist í hlutverki smástráks með aulabrandara. Talar ákvarðana fælni hans meðan Geir tekur ákvarðanir á færibandi hvern einasta klukkutíma, hvers einasta dags af stjórn, visku og festu fyrir Ísland. Af mikilli reist, taugaveiklunar rust. Í þeirri röð sem er þjóðinni til mestrar gæfu á þessari stundu. Það er mikill vandi að stjórna landi, ekki síst þegar vandamálin er á færi bandi. Hvað á Hallgrímur eiginlega við? Er hann að tala sjálfan sig? Það er fráleitt að snúa aðdáun í fyrirlitningu með þeim hætti sem Hallgrímur gerir og úthrópa máttarstólpa samfélagsins sjálfstæðisflokkinn, sem Hallgrímur virðist á innst inni bera nokkra virðingu fyrir. Og allir vita að er eini flokkurinn sem getur tryggt þjóðinni tekjur til framtíðar á samt samstarfsflokki sínum í ríkisstjórn Íslands. En svo ræðist Hallgrímur á sín eigin flokk sem gerir sitt besta líka, samfylkinguna, og tekur undir ódýrt lýðskrum vinstri grænna sem eru að græða á neyð þjóðarinnar. Það er lítilmannlegt og hæfir honum ekki. Það er sára auðvelt að ala á fordómum þá sem eru með allar byrðar þjóðarinnar á bakinu. Gerir hann sér grein fyrir því hve mikið mæðir á forsætisráðherra Íslands 24 tíma á sólarhring? Heldur hann að það sé eitthvert grín sem Geir H. Haarde er að takast á við á hverjum einasta degi fyrir þjóðina? Með slíka haturs umræðu gegn sér ofan á allt annað. Ísland er brennandi blokk, segir Hallgrímur. Íbúarnir góna örvæntingafullir út úr Reykjarkofinu. Voða sniðugt. Heldur Hallgrímur að ástand Íslands sé til að hafa í flimtingum? Aðstæður þjóðarinnar séu eitthvert grín. Íslandi blæðir og hann leyfir sér að gera lítið bæði úr þjóðinni og þeim sem eru að bjarga henni af mestu heilindum og alvöru út úr verstu krísu lýðveldis tímans. Það þarf að gæta einhvers hófs í málflutningi manna og vera eitthvert vit í því sem þeir segja, sem er lögmáluð skaðsemi öfga sem geta búið í okkur öllum. Nú síðast í Hallgrími. Því þetta er makalaust lýðskrum, rakalaus óvild sem gerir engum greiða, ekki Hallgrími, ekki samfylkingunni. Það er nóg komið af ofsóknarkendri og hatursfullri umræðu Hallgríms. Hann er kvartur til að líta í eigin barm. Hann skaðar samfylkinguna
og sjálfan sig. Hann þarf að hætta þessu móður sýkislega niður rifi og fara að byggja upp með okkur hinum. Hallgrímur virðist ekki skilja vanda stjórnmálanna. Vanda raunveruleikans. Hann heldur að gaspursamar patentlausnir í frasakenndum stíl færi okkur út úr graf alvarlegum vanda heillar þjóðar inn í framtíðina. En það er alrátt. Það er mikill vandi að stjórna landi. Ekki síst þegar virðing fyrir öllum borgurum þess er höfð að leiðarljósi. Þá er þörf á visku Salomons. Þetta skilur formaður sjálfstæðisflokksins og forsætisráðherra Íslands Geir H. Haarde. Þetta skilur varaformaður sjálfstæðisflokksins Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þetta skilur sjálfstæðisflokkurinn. Þetta skilur samfylkingin og forusta hennar. En það virðist ofvaxið skilningi Hallgríms Helgasonar.